satu rasa. Cinta tak bermata lahirnya. Pada harta. Yang sebenar-benarnya. Sampai bila manakah satu arah kita sebenarnya? Oh dunia, kita berasmara
Isabella adalah kisah cinta dua dunia. Mengapa kita berjumpa, namun akhirnya terpisah. Siang jadi hilang di telan kegelapan malam. Alam yang terpisah melenyapkan sebuah kita. Terbayang lambayannya, salju terbakar kehangatan. Dunia dipenuhi warna berseri bunga cinta. Kita yang terlena hingga musim berubah. Mentari menyepi, bernyalalah api cinta. Dia Isabella, lambang cinta yang lara. Terpisah kerana alat yang berbeda. Cinta gugur bersama daun-daun kekeringan.